Ah, questa è la casa che posso lavorare. Però bella, no? Senti, ma tieni una cosa solida. Vedi, dint' 'a borza tiene 'e mane bagnate. T'hanno dicere. Ma adesso. Vide 'mmiezzo, dint' 'e sacche. Vabbè, allora io me ne vado. Eh. Ciao. Arrivederci. Oh, bravo. Sono io. Oggi. Ma non è che per provare ci serve questo voglio non faticare. Lo sai che ne so? È pure un bar, voglio non faticare. Ma già fa sto bar lì? Ma perché scusa? Scende la somma. Noi abbiamo pulito la vita siamo nati qua e siamo destinati a vivere qua. Ha ragione. È pure un bar. Però quando volendo una cosa sola si può fare. Ma che stai facendo? Sì, vabbè, ma di che si tratta? Ma di che si tratta? Una cosa semplice. E dici? Lo furto in casa. La si mi esce. E mi voglio stiamo ancora qua. Ma dove persa la capo? Ma così devo fare soldi? Oh, i soldi, non è libero. Ha ragione, ti dico, capisci? La casa è fatta bene. Sasa ci serve uno da porta macchina, da senti? Come, sa se? Vabbè, oggi se, se, da portare, si porta, porta. Sasa, ma Roa! Ma ne dai a fiscale, pensa a capo, Sasa! Oh, Carmelo! Fermati! Lascia stare. Non mi libero fare quello che avevo visto. Ci sto. Io non me la sento. Tranquillo, dai. Però mi raccomando, tieni la bocca chiusa. Dove scappare non esce. Stasera ci a bere quello posto, ci andiamo? Piccio. Ci andiamo? Chiama Andrea. Oggi. Non è la casa. Ma quando ci ci servono quattro passampan e due o tre torce. Mi cerchi più diretto, la santa una finestra, stacca l'allarme e mi vanno a pigliare tutte e due. Eh, ma la parlo del stanco. Ha ragione. E con cancello, come fai con cancello? Ci sta sicuramente, ma va non vado a preoccupare. Ci pensi tu così? Lo so. Ma io mo c'è almeno sul catino. In mezzo a sta terra, che faccio? Ma non c'è niente! Oh, non Luca! Sasa. Non è che ti stanno annotati, cioè può concedere un minuto. E poi la stessa parte! È la stessa parte! Sto bloccando la macchina. Ma posso appicciare una torcia? Mi ti stanzi ancora. Appicciate sta luce! Voglio, come appicciare la luce in da macchina, se tu riusciamo. Comunque in questa casa chi ci sta? La vecchiarella. E beh, la vecchiarella. E mi passa la montagna, la pistola. Da si mi attacca a mano e poi ci mette go. Carmine, forse nella vita vecchia non si tocca. Ma voglio ripetere più sta cosa. Non la tocca sta vecchia. Sembra che sto. Andiamoci, andiamo. C'è mai solita storia. Carmine. Una sigaretta, calma tu, vieni Carmine. Lo so, tu mi nascondi qualcosa. Non ti nascondo niente, mica. Se è problema mio, no? Ho fatto la finestra. Ti devi fidare di me. Ma in te così, mica. Non sono sicuro, mica. Sì, proprio niente sicuro. Ma sa da fa. Sa da fare. Facite ampresso, guagliù. State zitte, lasci. Lasci. Dai, vieni! Oh! Vai! Vai! Thank